Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka pangajiân rutin, sekaligus sangaghi sareng khol dhâri almarhumin almarhumat, sataon dhâri almarhumah sareng almarhum sadhâjâna. Moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra panjhennengngan sadhâjâ padâ akaparènga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Ngèrèng awalè ompagghân kita kalabân pamaosan Fatihah, kalabân areng-sareng aniyat kaulâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ padâ èparèng lanjhâng omor è dhâlem abhâktè dâ' ajunan Allah, èparèng kasalameddhân bân kajembhârân, èparèng ajhâuh dhâri sadhâjâna bâlâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihin niyat wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil habibil mahbub sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ahli baitihil kiramil Fatihah. Rahmanirrahim. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Akadhi sampon maklum dâ' sè rapadhâ panjhennengngan sadhâjâ, bahwa sadhâjâ ibadah kènto bâdâ syaratda, bâdâ fardhona, bâdâ kalakowan sè mabhâtal, bâdâ kalakowan nat-sonnadda, bâdâ kalakowan terro makrona. Para rabu sè padâ molja, maka dhân kaulâ sa'at mangkèn nyempattaghi ngatorraghina makrona sholat. Sè ka'dimma la pan-bârâmpan kalè sèstona dhân kaulâ ngatorraghi, namong nyamana èlmo. La kala bhuto li-bâli, bân polè para rabu sè padâ molja, sacara kanyataan serrèng sè ètengalè kaulâ panjhennengngan, bânnya' orèng asolat, awudu bân samacemma, ngalaksana'aghi kamakrowan-kamakrowan sè ampon èmakrowaghi. Kaulâ bi' panjhennengngan sakuat tanaga, torè jhâ' pang-ghâmpang alako makro. Para rabu, anapa? Karna tan-tarètan, orèng alako makro neng ibadah nèka bhendher lo' dhusa, Pa'. Namong dhâremma tadâ' ghânjhârân. Orèng abhâjâng alako makro, bhâjâng adâ' ghânjhârân. Awudu alako makro, wudu adâ' ghânjhârân. Namong ulama khilaf. Ca'èpon sabâgiyân pendapat, mon orèng asolat pas alako makro sèttong saos, nèka total tadâ' ghânjhârân. Mon dhâri dhâbu, "Al-makruhat yunafit tsawab." Kalakowan makro nè matadâ'ân ghânjhârân. Namong alal mu'tamad, Pa', sè luwih ghânjhâr sè neng makro nèka. Mètala, asolat, alako makro neng takbirra, iyâ sè luwih ghânjhâr takbirra malolo. Alako makro neng maca Fatihah, sè luwih ghânjhâr Fatihana malolo. Alako makro neng ruku', sè luwih ghânjhâr neng ruku' saos. Alako makro neng sojud, iyâ sojudda malolo sè luwih ghânjhâr. Nèka alal mu'tamad. Ala kulli hal, para rabu sè padâ molja, ngèlè jhâ' paghâlpa' kaulâ panjhennengngan alako makro. Nah, sanaos lo' bisa ngalaksana'aghi, lo' bisa ajhâuwi sadhâjâna, tapè torè alatè sakonè' demi sakonè' kaangghuy menghindar dhâri kalakowan makro. Ponapa'an para rabu sè padâ molja? Nèka bi' kulâ rèngkes, ternyata èpangghi 29. Namong napa èbahas kabbhi napa bhunten, napa ca'na bâkto mangkèn. Nèka para mon palaju ya bi' kabbhi tako' sampèyan aya' kaliya. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sè pertama, makrona solat nèka para rabu sè padâ molja, asolat sambi atolè ka ngan kajâr, sakejjhâ' la atolè ka dâjâ. Sakejjhâ' la atolè ka lao', sakejjhâ' la atolè ka dâjâ polè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, para rabu sè padâ molja, "La yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi sholati." Kaulâ bi' sampèyan salama asolat, Allah salalu ngadhep kaulâ panjhennengngan kaangghuy matoron rahmat. Kanèsara Allah salalu asambhung dâ' kaulâ panjhennengngan, ma lam yaltafit, salama lo' atolè. Fa idza iltafata a'rada anhu, tapè mon atolè, maka Allah nyèngghâ dâri panèngal kènto. Kalabân andi' artè, maka solat pagghun lo' èkanèserrè bi' Allah. Bânnè lako, Pak, caca lo' èkanèserrè Allah kènto, para rabu sè padâ molja. Orèng sè maso' sowarghâ ta' parlo pegghâ' bi' rahmatta Allah, Pak. Neng ka'dinto para rabu sè padâ molja, orèng astètè. Lah, bahkan sebagian pendapat ulama, ulama, Pak, atolè ka ngan, atolè kajâr nèka alal mu'tamad makro. Kènga' ghellâ' nèka, pon. Namong bâdâ ulama bânnè makro, haram. Para rabu sè padâ molja. Haram. Tapè sè makro otabâ haram, mon lo' niyat en-maènan. Mon niyat en-maènan, aghâjâ' atolè ka ngan, tolè kajâr. Kènga' ghâjâ' bhâtal. La para rabu sè padâ molja, kacuali tan-tarètan bâdâ alasan teppa', nèka lo' makro. Bâdâ orèng jhâbâna bhâjâng Jum'at, sandhâlla bâdâ nyeromot. Èlang malolo. Akhèrra ko-kako mè' pas Jum'at èdhâ-kodhâ. Marè takbir sakejjhâ' atolè ka sandhâlla. Sakejjhâ' atolè polè ka sandhâlla. Nèka lo' makro. Pokok jhâ' ta'liq. Mon èta'liq bânnè makro bhâtal. Lem èta'liq. Pakaretta' è lem atè kèng mon bâdâ awas dhâggi'. Empek ka mabiko. Nèka para rabu sè padâ molja bânnè makro, Pak, pas bhâtal saos bhâdhân. Lo' kèngèng naklik-naklik neng solat tao ta' kèngèng. Padâ bi' orèng abhâjâng. Ondhem, dem, ondhem. Pakaretta' è lem atè ollè saroka'at mon ojhân dâpa' kanna' bhâtal tang bhâjâng. Lo' adâ' ojhân, Pak. Ghâna karta dâri kapon bhâtal bhâjâng. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, tapè para rabu sè padâ molja, mon kèng alèrèk bi' ma', ghellâ' mon alèrèk panèngal. Nèka lo' anapa? Sakejjhâ' la alèrèk ka lao', sakejjhâ' la alèrèk ka dâjâ. Nèka lo' makro, para rabu sè padâ molja. Bahkan tan-tarètan, isyarah kalabân panèngal, kalabân alès, kalabân ongghu, nèka para rabu sè padâ molja mon hajhât, Pak, lo' makro. Itulah. Mon akadhi nèka ghi, nèka makro ghi nè. Kaulâ bhâjâng, Pak. Kaulâ andi' roko' è sèdhi kaulâ. Tambah dâ' kanca kaulâ, èkè, engko' ngala' mènta roko' sèttong, yâ. Yâ, mon nèka makro. Tapè mon bâdâ rèng ngolok salam, kaulâ bhâjâng mon bâdâ rèng ngolok salam, nèka sonnat, Pak, aongghu kaulâ nyambit salam ghellâ'. Nèka bhidhâna. La para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer, nèka nomer 2, para rabu sè padâ molja, asal hokomma aisyara kalabân mata, akeddhep kalabân mata, otabâ akerju kalabân alès, otabâ aongghu kalabân cèthak, otabâ maghuli ghârighi', nèka para rabu sè padâ molja, asal hokomma makro, kacuali hajhât bâdâ rèng ngolok salam ghi' bhuru nèka. Nomer 3, makro nèka, Pak, adhângnga ka attas. Pak, tèng polè adhângnga rèya solat. Adhâddhi kaadâ' makro. Kaulâ bi' sampèyan manabi asolat, sonnat moladhi tempat pasojudhân. Dâri adâ' sampè' ka budi. Kacuali para rabu sè padâ molja, neng ka'imma, kèngèng nèka kaulâ serrèng pon nyampayaghi. Sabdhân dâri adâ' molaè takbir ol tempat pasojudhân. Saraos abhâjâng è ajunanna Ka'bah. Panjhennengngan dâpa' dâ' Mekkah. Mandhâr parèng tekka hajhât ka Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Nèka para rabu sè padâ molja. Mèsalla tan-tarètan. Sabdhâna solat è ajunanna Ka'bah neng Mekkah, nèka makruh nèngalè Ka'bah. Soro sonnat ajhilling ka bâbâ tempat pasojudhân. Maghulâ asolat è ajunanna Ka'bah. Kalal mu'tam. Padahal tan-tarètan, orèng ajhilling Ka'bah ghânto para rabu sè padâ molja. Bâdâ orèng dâ' Mekkah, pas maso' ka Masjidil Haram, ajhilling Ka'bah sajhillingan, pas nyèngghâ. Orèng kampa' è ghânto mon terro nyapo adâ' ghânjhâr orèng sè ajhilling Ka'bah nè. Sampèyan kodhu siap apasa salama sataon, kodhu mella' malem bhâjâng tahajjud bân malem salama sataon. Ollè ka'imma, Pak. Tapè mon abhâjâng, Pak, ajhilling Ka'bah pagghun makruh. Nèka para rabu sè padâ molja, torè ollè tempat pasojudhân, kacuali neng duwâ' kalakowan, nèka sonnat obâ. Mon ghellâ' ajhilling dâ' tempat pasojudhân, bilâ bâktona maghuli ghârighi' neng tahiyat awal maupun tahiyat akhir. Orèng kardhâ nèka, Pak. Orèng ollè bi' kaulâ. Orèng atahiyat nèka, Pak, molaè toju' dâri adâ', la suddhing dâri ngene. Nèka pal katoto'on nè. Kèng koncong ghârighi' nèka nalpet dâ' pal katoto'on. Nè ollè nè kaulâ. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, nèka. Colo' ngoca' illa nèka peltassaghi ka attas. Illallah peltassaghi. Mata obâ, mon ghellâ' mata nèngalè dâ' tempat pasojudhân, mangkèn ngoladhi ghârighi' nèka jhilling. Toju' suddhing sè suddhingngaghi nè jhilling. Sampè' bilâ? Mon tahiyat awal sampè' jâgâ, mon tahiyat akhir sampè' ngolok salam. Pas kalako lagghu' bhâjâng sobbhu. Rèng pakè ngèdingngaghi malolo. Mon dâ' pangajhi, yâ, ghu-ongghuwân. Tapè lo' lebbi lakon, yâ, tokang nunggu nyaman. Kakè, Pak. Èlmona bhâghus sakonè', mon èamallaghi barokah, Pak. Bân èlmo nèka mon èamallaghi, lo' kèra kaloppaè para rabu sè padâ. Lo' loppa pasèna. Mon sampèyan ghâlânon, coma kèng ghu-ongghuwân mangkèn saos para rabu sè padâ molja, marè ghi' pas marè, iyâ marè kabbhi, Pak. Adâ' para rabu sè padâ molja kaloppaè èlmo nèka, Pak. Jhâ' ca'na rèng kona, èlmo kowa ngèl-nongèl lo' ètemmo. Nèka èlmo para rabu sè padâ molja. Kènga'è. Ih, dhâddhi torè lakon è tengah nèka pabiyasa. Oh, tempat pasojudhân dâri adâ' sampè' ka budi, kacuali tepang meltassaghi toju' dudi, mata obâ dâ' toju' dudi nèka, sampè' ngolok salam mon tahiyat akhir, sampè' jâgâ mon tahiyat awal. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, neng ka'dinto para rabu sè padâ molja, hokom orèng adhângnga nè macem tello'. Sè partama, makro sacara mutlak, bila khilaf. Sadhâjâ ulama angoca'aghi makro. Anapa? Adhângnga neng bâkto solat. Akadhi ator sè ghellâ', napa polè adhângnga? Ajhilling ka adâ' bi' makro. Jârèya ngabhâjâng ajhilling tèkè' nyèsaghi. Nèka para rabu sè padâ molja, kènga'è, Pak. La, para bapa', sè nomer duwâ', sonnat adhângnga. Bilâ? Bâktona du'a marèna wudu. Torè ollè bi' kaulâ ghi, dewa biyasa. Èman, Pak. Nèka. Sampèyan manabi marè awudu, kaulâ dâri somor, kaulâ dâri jheddhing. Baik neng tanèyan maupun neng dâlem roma, kan mangkèn bânnya' jheddhing dâlem roma. Sampèyan marè kalowar dâri jheddhing, pajhungjhung tanang. Dhâddhi, nèka dâ' ka attas. Jhâ' nondhu' makro. Jhâ', nèka. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Patoron tanang sè junjung, mowa sadhep ka attas mangkèn obâ nondhu', maos, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Èka, Pak, luar biasa faidana, Pak. Napa? Torè, sampèyan adu dârâ. Langsung ghâllu dârâ lo apal. Atabâ torè, Pak, atanya ka kiai, atanya ka ustad, nyo'on tolèssa sampèyan. Ka para bu sè padâ molja, mon, Pak, sampèyan lo' sempat tèghâl ngala' adâ'-adâ' ghellâ' rè. Junjung tanang, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Marè, jhâ' lebbi dâri ghân wa rasuluh cokop. Lo apal kèya dârâ, bâdâ wahdahu napa dârâ. Lah ghâbâyân lo apal kaulâ. Cokop, Pak, sampèyan nèka Islam, Pak. Cokop sampèyan bân marè awudu junjung tanang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cokop. Ghi' lo apal, ya? Mon lo apal, jhâ' ghi' bâli rè kampanye. Kèngaè para bu sè padâ, Islam nèka lo' kako, tan-tarètan. "Idza amartum bi amrin fa'tu mastata'tum," dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon engko' nyoro dâ' bângè, ayo, ayo kalako sawat-kowadda. Mèlana, Pak, para orèng lo' abhâjângè adâ' alasan. Mako sakè', lo' tarèma alasan. Karna kaulâ bi' sampèyan. Mon hat-sehat nga' mangkèn asholat ngadhek. Mon lo' bisa asholat toju'. Lo' bisa asholat toju', dâlem lo' pagghun kapèlengan asholat tèdung mèrèng. Padâ bi' mayyidhâ bhendhem, jo. Ghi' cèthak bâdâ è lao', soko bâdâ, cèthak bâdâ è dâdâ, soko bâdâ è lao', bâdân adâ' bâdâ è bârâ'. Lo' bisa dâlem poro kabbhi. Kakè aghentang. Cèthak bâdâ è tèmor, soko bâdâ è bârâ'. Lo' bisa kèya dârâ sè aruku', sojhudhâ kaulâ cokop aongghu. Ruku' aongghu, jâgâ polè adhângnga. Neng sojud, pangendhâ'ân sakonè'. Lo' bisa dârâ lè'èr la gherrâng. Cokop abhâjâng karettek. Napa keddem? Mon la ghellâ' lè'èr, sora keddem. Ruku' meddem. Jâgâ dâri ruku' mella'. Toron ka sojud, meddem. Jâgâ dâri sojud, mella'. Lo' bisa dârâ, mata lo' akeddem. Wajib bhâjâng karettek. Akarettek abhâjâng, atakbir, akarettek maca Fatihah, akarettek ruku', akarettek i'tidal. Lo' bisa dârâ, ya bhâjângaghi. Lo' akarettek pala matè dâ' iyâ. Nèka para bu sè padâ. Mangkana orèng kadhâng pating sakè', pas lo' abhâjâng, ding sora, ghi' mon la bârâs ta' la nyerra. Iyâ mon bârâs, mon matè. Kanca ngakal, Pak. Sehat bi' sakè' nèka, semma'an sakè' nèka sè matè, Pak. Cèng, mangkana innamal a'mal bil khawatim. Amal sè palèng ènilai bi' Allah, teppa' dhi-budhina nèka. Teppa' kalbu nèka lakon apa kaulâ bi' sampèyan. Mèlana para bu sè padâ molja, kaulâ bi' sampèyan ma' kaulâ songkan mandhâr padâ bârâs salamet sehat kabbhi, amin, Allahumma. Padâ pamana songkan, torè, Pak, asolat. Ghân kèma mampuna asolat. Kennèng jhâma', apa la cè' sarana jhâma'. Dhuhur jhâma', takdim jhâma', takhir. Asar takdim dâ' dhuhur, dhuhur takhir ka asar. Maghrib takhir ka isya, isya takdim dâ' maghrib. Kèngèng para bu sè padâ jhâma' karna sakè' nèka kèma nè palo abhâjâng. Kèngèng nèka. La para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi sampèyan Mon maos, marè aodu maos, "Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin." Lo' kèra matè mon ghi' andi' dhusa, Pak. Ka Madhurâna, mon Allah ngasokanè mondhut omor, èsapora ghâllu dusana, bâuwi mondhut omor. Ghânto ènteng-ènteng, tan-tarètan. Polè, mon maos, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Allah manggil malaèkat. "Malaèkat, wa' tang kabulâ jhâ' udung okèr entas aras. Ajhâ' ngalong sèngko', maca subhanakallahumma. Sènga' jhâ' sok-kosong sampè' arè kiamat." Berarti mon lo' èkosong amal kaulâ bi' sampèyan, pastè matè Islam, Pak. Orèng mon matè kafir, akosong. Naudzubillah. Bân orèng abhâjâng, ahajji la sabârân bâdâ. Namong di bâli' nèka poma budhu'ân pèssè, bisa jadi matèna matè kafir. Naudzubillah, mandhâr kaulâ bi' sampèyan lo' sèdhâ, kecuali sèdhâ husnul khotimah. Amin, Allahumma. Akosong sadhâjâ amal adâ', Pak. Mangkana bi' Allah, mon orèng maca subhanakallahumma ghi' buru nèka, tan-tarètan, oh, bâgi kosong. Berarti matèna matè Islam. Para bapa' sareng bhâdhân kaulâ molja'aghi, mon maos inna anzalna, palèng sakonè' èttong, palèng bânnya' tello', nèka bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab, maso' sowarghâ tanpa parèksa. Kalowar dâri alam barzah, langsung bi' Allah èsiapè kendaraan sè bisa ngabbher, langsung maso' sowarghâ. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tolong nèka para bus padâ muncul. Wa amma ghellâ' sè maos, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Paghi' neng kalowar dâri kobhur bi' malaèkat ètegghu' ètonton. Lo' èpaburu tontonan kecuali dâlem sowarghâ, Pak. Luar biasa. Tapè jhârâng orèng ngalakonè nèka, jhârâng. Ngala' èbhu padâ tamoy ngacompo'. Kaulâ anu, Kèyaè. Lo' lembârâs kè sakè'an, kaulâ yakin sehat tatangghâ jhâlâu. Lo' bânget aja ka orèng dâri kènè marèna, Kèyaè. Jhâ' mon kaulâ dâri jeddhing padu'a, la ponapa nèka kaulâ dâri jeddhing adu'a? Mon kemolo kèngèng hèra kaulâ kok. Astagfirullahaladzim. Orèng dâri jeddhing justru sonnat, Pak, jhurâghi mencengngaghi buru nèka. Kèngèng nèka, la nèka sonnat adhângnga. La para rabu sabâna monja. Sè nomer duwâ' polè, sè napa? Adhângnga li i'tibar. Adhângnga li i'tibar kowa, Pak, ngèmot ka bâsana Allah. Kèdhing ka attas, "Ya Allah, wa' bulân. Wa' bâdâ bintang, wa' bâdâ mèghâ, wa' bâdâ rowa, wa' bâdâ rowa. Langngè' rèko bâdâ pangpang, ya, mè' bisa lo' reppa'." Orèng mèkkèrè nga' nèka kemantep iman. Adhângana sè makro mon adâ' sabâb, para rabu sabâna monja. Mon adâ' sabâb-sabâb sama sakalè, tan-tarètan. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Neng ka'dinto para rabu sabâna monja. Sampèyan neng Girembong. Neng Girembong korang saè, nèka kan. Tapè mon sampèyan alassa teppa'. Coba, orèng bâdâ embong ka dâjâ ka lao'. Bâdâ mobil dâri lao', bâdâ dâri dâjâ, bâdâ sepeda motor, bâdâ sè adhârân. Pèkkèr. Jhâ' orèng nya'-bânnya' aro bâdâ ka lao', bâdâ ka dâjâ, kaulâ andi' parlo kabbhi, bân parlona lo' dhâ-padhâ. Ajâ lakona sapa? Lakona Pangèran, kan? Mon sampèyan mèkkèrè nga' nèka sè neng Girembong, sampèyan ollè ghânjhârân. Kèng biyasa mon kaulâ bi' sampèyan serba salah. Ding bâdâ rèng raddhin lèbât, aduh, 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 aduh. Ding bâdâ rèng bâ'-jubâ', aduh, jhâ' mengka rèng jubâ' kèng talèbât. Adâ, jhâ' dhâri nèka kaulâ bi' sampèyan. Nèka orèng nèka napa ca'na sajjhâna para rabu sabâna monja. La para bapa' nèka nyamana ngoladhin lil i'tibar, ajhilling ka attas nèka para rabu sabâna monja. Nèka sonnat. Torè mon èpèkkèr, Pak, bulân ghellâ' adâ' bit-abit ding lano ombâr. Terros ka bârâ', ka bârâ', jân ka bârâ', jân ka bârâ', jân ka bârâ'. Lagghu' malem la di tèmor polè. Ghi' apa sè ka tèmor? Nèka mon èpèkkèr, lèkèt jârèya kata arè. Ombâr ghi' lagghu'. Terros ding maghrib bârè-bârè. Iyâ, ghi' lagghu' temmo bâdâ neng tèmor polè. Jâ' napa sè ka tèmor? Nèka lakona Allah kabbhi, para rabu sabâna. Mon sampèyan ghellem mèkkèr, mèkkèr nèka afdal. afdal min ibadati sittina sanah. Tafakkur sa'ah. Mèkkèr kakabâsaan Allah sajjhâm lebbi angèlay mongghu Allah ètèmbhâng dhâri 60 taon. Èngghi, Pak. Mèlana mon rèng bânnè, orèng mon semma' dâ' Allah, nèngalè bhungkana paon, nèka bânnè langsung ngatèla' bhungkana paon. Nèngalè dâ' sè aghâbây bhungkana paon. Torè mon mèkkèr-mèkkèr, ngala' pellok sampèyan. Pellok ka paon. Ya Allah. Bhungka sè cè' rajâna, ya, adhung-ghârândhung buwâ, asalla kan pellok, ya. Pellok èbhendhem 5 arè, 3 arè kejjhât tombu. Terros adhâun. Sajân tèghâjâ, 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 maghembhâng. Neng ghembhâng nè bâdâ pocèt. Kènè', kènè', jân ajâ, jân ajâ, jân ajâ, jân ajâ. Padâ dhi buwâ. Buwâ dâri kènè' terros jân ajâ, jân ajâ, jân ajâ, dâri matta, dâri mèddhân sampè' massa. Lakona sèra nèka, bânnè lakona rèng kapa', rèng. Lakona Allah, kan? Nèka mon èpèkkèr bi' panjhennengngan para rabu sè padâ moljâ, ollè ghânjhârân. Padâ bi', kaulâ bisa pangcala iblis. Padâ ta' panenneng bâdâ iblis. Dâri lao' bâdâ iblis. Pèkkèr jâ' kamma iblis. Arè kan Allah sè majhâlân, sè maghuli iblis rè Allah. Mon kaulâ bisa panenteng, salalu mèkkèr èpètes. Jârèya, ya Allah. Èsaghu Arab mètes iblis nèka, Pak. Kènga'è para rabu sè padâ moljâ. Iblis èpètes, mon iblis celleng haram, ta' kèngèng. Kecuali iblis mardhâ kana ngèkè, pokok jâ' obâ. Kalèng, patè. Tèkos, patè. Cecek, patè. Sika, patè. Elang, patè. Olar, patè. Mon patè bhender, mako matè, mon ècatot ghighi. Kadhâng matè tèkos, patè tampor. Haram, patè bhender. Matè cecek, èsetru. Coba. Ollè ghânjhârân, termasuk matè dendeng. Nèka para rabu sè padâ moljâ. La para bapa' sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kènga'è. Mon kèng matè, ana bilis mardhâ, bilis podhâ bân kalèng kèngèng pokok patèna loyo bâr. Kecuali lakar bâdâ sabâb. Nèka bâdâ lobâng, cè' bânnya' bilis, cè' bânnya'. Nèka mon loyo bâr lo dhi' marè, ta' napa, pas sè mardhâ ka dâlem. Kèngèng. Nèka para rabu sè padâ moljâ. La para bapa' sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dhâddhi kènga'è, torè kaulâ sareng sè padâ panjhennengngan sadhâjâ, kèr-mèkkèr ponapa nèka bânnè tadâ' ghânjhârân, tapè cè' rajâna ghânjhârân mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. On, nomer empa', makro kaulâ panjhennengngan asolat sambi mendem. Kènga'è, Pak. Abhâjâng mendem nèka makro. Mella' kaulâ bisa, kecuali teppa' alasan. Karena ngadhep dâ' ka tembok, tembok bânnya' accècana bârna. Bâdâ mèra, biru, bânnya' alir-kelir. Nèka sonnat mendem. Bahkan mangkèn wajib mendem. Abhâjâng sampèyan neng kardu, neng lowar, mè' pas bâdâ rèng binè' akancot. Ajâ, jâ' pas ngoca' rezeki nèka. Wajib mendem, Pak. Dhâddhi hokomma mendem neng bhâjâng ana bârna. Asal hokomma makro. Anapa? Ma' tadâ' kaosa. Coba sampèyan mendem. Enta' bâdâ cora' bhâreng amat-ghârmat è dâlem. Coba mendem, tambah amat-ghârmat. Nèka bisa kaosa. Orèng mon mendem, para rabu sè padâ moljâ, bhârâng sè la enga' kadhâng paenga'. Nèka kènga'è. La para bapa' sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Nomer lèma', makro abhâjâng sambi nyereppo. Kaulâ bi' sampèyan abhâjâng apa bâdâ abu. Makro tinggal lagi kerbay ting lamare abhâjâng. Sanèka jhughân awai. Pangabhâjâng awai nèka makro. Namong, rèng uwai nèka kadhâng lo' neng cengket. Uwai nèka dâteng dhibi'. Namong sampèyan, Pak, kèngè'è ghi. Awai neng lowar bhâjâng maupun dâlem bhâjâng paonèng. Napa? Sè partama, jhâ' kabbhiyâghi ngangan nèka, Pak. Kènè aku, awai oro' cengket sakalè. Salalu ètokoè. Oh, adâ' ngangan ya, bi'. Jhâ' sampèyan, Pak, manabi awai tokoè, bi'. Bi' bâlâkana tanang sè kacèr. Bân pakènè'. Nangana colo' è pakènè'. Jhâ' pamonyè. Bânnya' kan orèng, wah. Jadi, nèka para musa pada waktu ini, lebih-lebih jam konco, nèka akhlak. Bânnya' kan orèng awai nèka. At-tatha'ub minas syayatin. Awai nèka kalakoanna sètan. Kèngaè, la para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi ghân ka'imma bisa nyengket kaulâ bisa tang cengket. Nèka, èpaèlang makro. Sè makro nèka molo cengket sakalè. Nomer pètto', cara ngabhâjâng sambi nyètor ghârighi'. Ngabhâjâng. Nèka makro. Ya, kadhâng nèka. Lo bentar, bentar, nèka makro. Polè tasbih. Tasbih nèka lakona sètan. Suka tasbih nèka. Yè. Ta' bânnya' orèng, baik è lowar bhâjâng, dâlem bhâjâng nèka makro. Ghellâ' nuni, ta' bânnya' orèng toju'. Bânnya' lo, bânnya'. Bânnya'. Nèka toju' iblis. Iblis mon toju', pastè toju' ènga'. Ènga' nèka. Polè para rabu sè padâ molja, abâ nomer sanga', abhâjâng lo akoca'an. Bânnya' nèka. Lebbi-lebbi bân pejabat, oh. Lo akoca'an sama sekali nèka makro. Nomer 10, para rabu sè padâ molja, nopoè èlong bi' colo' kalabân tanang. Ngabhâjâng dâ' nèka, jhâ'. Jhâ' nopoè. Nèka para rabu sè padâ molja, kecuali awai ghellâ' topoè bi' bâlâkang sè kacèr, bânnè bi' sè kana'. Polè nomer 11, para rabu sè padâ molja, neddhep ngangghuy soko salajâ. Neddhep mon neddhep apa, èangka' salajâ. Nèka makro. Nomer 12, nèka jhughân lakona rèng sombong bi' lakona iblis. Iblis sè tondhung è sowarghâ teppa'na lakon nèka. Dâremma, asèngka bingkèng. Ghellâ' non. Aduh. Langghâr teppa' ka langghâr tawadu. Nèka lagi. Cara ngabhâjâng dâ' iyâ. Dâ' nèka lakona orèng sombong. Iyâ, arapa? Kan dâ' nèka orèng sombong. Ta' ghi, Pak? Kajhâ' kalakon teppa' ngabhâjâng makro. Bân iblis sè tondhung dâri sowarghâ bi' Allah teppa'na dâ' nèka. Èngaè. Jhâ' poko lakowan asèngka bingkèng, ghi. Kabingkèng nèka fi'lul mutakabbirin. Kèngèng, yâ. Lah nèka neng bhâjâng makro, bhunten lo' sampè' haram. Lah, para rabu sè padâ molja. Nomer 13, tan-tarètan. Orèng lakè' sè asojud jhâ' aruku' macerpet. Artèna, soko'è, tabu'è pasemma' bi' pokang, nèka jhâ'. Sampèyan mon aruku', paongko, paghâghâ, sanèka jhughân sojud pacè adhungkang. Tapè mon rèng binè', bhunten. Mon rèng binè', Bu, sampèyan mon sojud, pacè kejjhep, jhep, jhep. Jhâ', kenapa? Ghellâ', jhâ' kadhungkang lu, ghâllu mon rèng binè'. Kènè, Bu, sampèyan mon sojud, bân polè nèka. Orèng lakè', tanang sè sabâ' teppa'na sojud, sabâ' kemma. Sabâ' è bâbâna bâu, sè èngghâ jhâ' sakèng bâdâ bhârâng ghâghâr dâri bâu, ghâghâr ka dâ' bâlâkana tanang. Nèka mon rèng lakè', tapè mon rèng binè' sabâ' bâbâna lè'èr. Dâri ka? Mon rèng binè' sojud sabâ' bâbâna lè'èr, pas maka adâ' artèna tabu' pasemma' bi' pokang. Berarti mon semma' bi' pokang, dhungkang lo' pacè adhungkang. Tapè mon rèng lakè' masemma', enga' rèng binè' nga' nèka makro. Sopa pacè adhungkang mon rèng lakè'. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer 14, para rabu sè padâ molja, kajâ ghâllu sè nyabâ' dâ' sajâdâ. Laonan saos. Ta' bâdâ sampèyan sè asojud anu ghâllu paènga' rèng taghudhu. Cè' dâ' ida sajâdâ sè asojud, jhâ' des-pandes. Tèmbak laonan. Cè' mon ghâncang, makro. Sanèka jhughân para rabu sè padâ molja, nondhu' neng Neng ruku', neng dâlem ruku', nondhu' otabâ adhângnga, nèka makruh. Neng ruku' nèka, Pak, sampèyan ruku' jhelling ka bâbâ. Jhâreng aruku' ajhelling ka pokang. Kan nondhu', nondhu' ghâllu. Aruku' ajhelling dâ' bettès, nondhu' ghâllu. Dhâddhi ruku' jhelling ka bâbâna, ka bâbâna cèthak teppa' aruku' nè. Tengaè. Adhângnga sanèka jhughân lo' saè makruh, teppa' aruku'. La para rabu sè padâ molja, sè nomer 16, tan-tarètan, asojud palebbi tojjhung patè'. Patè' kandhâ nèka. Ngghi. Nèka sampèyan manabi asojud, nèka lengngen nèka jhâ' panyèddhing dâ' sajâdâ. Cokop pa'-dâpa' angka. Namong dâ' nèka jhâ' dâ' nèka mano sojud. Bâdâ orèng jhâ' makmum sojud dâ', yâ, dâ' tatangghâ aja. Jhâ' dâ' nèka. Makruh dâ' nèka. Nèka. Nèka mon èpadâpa' dâ' sajâdâ, sojud dâ' nèka, nèka makruh. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer 17, dâremma tan-tarètan nyandâr. Abhâjâng sambi nyandâr. Dârina nyandâr jhâ' sakèng èkala', labu ghenta. Nèka makruh. Jhâ' nyandârân. La para rabu sè padâ molja. Para bapa' nomer 18, acopa. Dâ'-adâ' otabâ acopa ka tangan. Kaulâ bi' sampèyan mon abhâjâng acopa, acopa ta' napa. Namong copa ka kacèr. Tapè mon bânnè è masjid, mon è masjid jhâ' acopa, pa haram, ta' kamma pè haram. Dhâddhi dâ' terro acopa, copa dâ' sorbhâna. Tapè mon ngarasa posat, copa'aghi kèng jerungkung, yâ. Nèka. Kèngaè, Pak. Acopa, asèsè, akerrak, ghâlânon. Nèka dâ' kacèr. Baik luar bhâjâng, dâlem bhâjâng. Torè paonèng sampèyan. Mon akerrak ka kacèr, asèsè ka kacèr, acopa ka kacèr. Mon acopa ka adâ', akerrak ka adâ', asèsè ka adâ', ka kangan, nèka makruh. Baik luar bhâjâng, dâlem bhâjâng. Nèka para rabu sè padâ molja, la para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer 19 para rabu sè padâ molja, abhâjâng sambi jhujhu kemmè, jhujhu padâng, jhujhu kento'. Kaulâ bi' sampèyan mon abhâjâng apa? Jhujhu kento', kento'aghi kan. Jhujhu kemmè, kemmèyaghi kan. Jhujhu padâng, padângaghi kan. Mon kaulâ bi' sampèyan kan entar sengkasè audhu cekkat. Jhujhu kento' kècèng polè. Jhujhu kento' kècèng polè. Wah, adâ'. Sampèyan sè abhâjâng lo' kèra khoso'. Bisa tengkècèngan kento' ngono. Dhâggi' marè ngolok salam, ghi' lo' istighfar, la ngacorot kento'. Korang ajar apa lo' korang ajar? Korang ajar, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi mon jhujhu kento', kento'aghi. Audhu nè bânnè adâ' ponapa. Audhu nè sapora dhusa. Nèka para rabu sè padâ molja kèngaè. La para bapa', sanèka jhughân nomer 20 tan-tarètan, alako napa? Ta' orèng ngakan abhâjâng dhuhur. Atau abhâjâng duha, binèna la èsiapaghi nasè', jhuko' la nyaman, abâ' lapar, kakan ghâllu pas abhâjâng. Lo' ko' abhâjâng ghâllu, sampèyan lo' kèra khoso', sala ghânca' sè abhâjâng. Dâ' akhir ngakan. Sampè' abhâjâng, yâ, nyaman jhuko' ghi' bhâjâng. Nèka matoraghi, ngakan ghâllu pakennyang, marè dhâggi' pas abhâjâng. Para rabu sè padâ molja. Nomer 21 tan-tarètan, napa? Makajâ. Makajâ duwâ' neng budina imam, makmum. Kèngaè, Pak, ghi. Sampèyan mon dhâddhi imam, pakajâ takbir. Allahu Akbar. Toron ka sojud, ka ruku', Allahu Akbar. Jâgâ dhâri ruku', "Sami'allahu liman hamidah." Toron dâ' sojud, "Allahu Akbar," pakajâ. Tapè manabi amakmum, poko' abâ' sampèyan ngèkèr, cokop. Ta' osa rèng laèn sè ngèdhing. Bânnya' kalè makmum Fatihah nèko, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Adâ', ngèdhing kabbhi salaghâr. Ca'na orèng, "Apa ngimam apa makmum?" Jhâ' dhâri ka. Nèka hokom makro, tapè mon aganggu dâ' sabellâ haram. Coba, kaulâ bhâjâng arapan bi' sampèyan. Sampèyan sè maca Fatihah, kaulâ maca Fatihah. Sampèyan maca Fatihah. Kèng sampèyan sè maca Fatihah cè' kajâr, kaulâ mastè ghâlughu, Pak. Mon kaulâ ra-ghârâ sampèyan sè maca Fatihah, kaulâ ghâlughu, haram sampèyan sè maca Fatihah. Pokok lè kèdhing kopèngnga dhibi' cokop. Nèka mon makmum. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer 23, adhingghâl soradhân neng rakaat pertama bi' rakaat nomer 2. Kènga'è, sabda manabi asolat tan-tarètan, amakmum maupun imam bhâjâng kadhibi', rakaat pertama maca soradhân, rakaat nomer 2 maca soradhân. Mon lo' maca nèka makro. Nomer 24, para rabu sè padâ molja, malanjhâng tahiyat awal. Kènga'è. Tahiyat awal nèka papandhâ', Pak. Dari at-tahiyat terus, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jâgâ kan marè Muhammad. La ta' osa wa ala ali sayyidina Muhammad, ta' osa. Makro. Polè para rabu sè padâ molja, nomer 25, insyaallah marè tan-tarètan karè sakonè'. Nomer 25 para rabu sè padâ molja, nambâi toju' istirahat ngalebbi dâri sakadârrâ du'â toju' è sujud duwâ'. Kaulâ bi' sampèyan manabi abhâjâng, neng rakaat pertama. Jâgâ dâri sujud nomer 2, sè jâgâ dâ' rakaat nomer 2, nèka jhâ' langsung jâgâ dâri sujud. Dâri sujud toju' ghâllu. Palèng sakonè' sakadâr subhanallah. Palèng sedheng sampèyan sakadâr Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Mon lebbi dâri nèka, bhâtal bhâjângnga sampèyan. Bânnè makro. Èna, para èngghi, nèka para rabu sè padâ molja, ulama khilaf. Mon lebbi dâri ghi' buru nèka makro, bâdâ ulama sè mentallaghi. Tapè sè muktamad, mon sampè' dâpa' dâ' zamanna di tahiyat nèka bhâtal. Di tahiyat nèka, Pak. At-tahiyatu lillah. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ini palèng sakonè' tahiyat. Mon lebbi dâri nèka toju' istirahat bhâtal. Sènga' toju' istirahat nèka dâri rakaat pertama sè jâgâ dâ' rakaat nomer 2, dâri rakaat nomer 3 sè jâgâ dâ' rakaat nomer 4. Para rabu sè padâ molja la, nèka sè bânnya' nomer, ya. Sè nomer 26, para rabu sè padâ molja, atinggal du'a marè tahiyat. Sampèyan marè, "Fil alamin innaka Hamidum Majid." Nèka sè bânnya' ngolok salam marè Majid. Nah, ini padahal ghi' bânnya' du'a. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Bânnya' du'a nèka marè tahiyat. Palèng sakonè' sampèyan marè, "Fil alamin innaka Hamidum Majid, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Nèka du'a nèka èkawaris husnul khatimah, Pak. Lebbi-lebbi bâkto asojud. Marè, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Ka para rabu sè padâ molja. Sè nomer 27 sè bânnya', Pak. Abhâreng kalakowanna bhâjâng. Nèka sènga'. Kaulâ serrèng maèmon nèka. Nè. Ka imam nèka makmum. Nè. Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, baru nèka sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, baru nèka Allahu Akbar. Makmum nèka bahasa Arab. Ngoca' rèng kamma noro' bunte'. Imam nèka bahasa Arab. Yâ bâca rèng kamma ètoro' bunte'. Èngghi, yâ? Nèka kan noro'. Allahu Akbar, baru nèka Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, baru sami Allahu liman hamidah. Mon kaulâ nyampangan tadi, yâ. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bânnè noro' bunte' akerra. Èngghi, kan? Bâdâ orèng polè bânnè coma akerra. Ghâlluwân bi' imam. Imam jhâ' sojud la jâgâ kadâ'. Mon kabhuru bi' ama'mu. Èngghi, para rabu sè padâ mon. Torè malè tarèma bhâjâng kaulâ panjhennengngan. Jhâ' imam soro pakajâ ta' malè ghenna. Coba, makmum kan bânnya' dhâri dâjâ sampè' ka lao'. Sè ngatèla' dâ' imam ta' kèng budina imam saos. Sè lao' sè lo' ngatèla' mangkèn norè takbir. Coba. Allahu Akbar, oh, Allahu Akbar, berarti dâ' ruku'. Sami Allahu liman hamidah, oh, Allahu Akbar, berarti dâ' jâgâ ruku'. Allahu Akbar, berarti wa' la dâpa' dâri dâ' ka sojud. Ta' bânnya' kan imam, makmumma abhârusaha dhâddhi bârâs lèbâr. Anapa? Imam bhudhu ghâllu. Jhâ' rèng dhâddhi imam takbir lo' sa-kasa. Apa jâgâ ka attas, ka toron, ka bâbâ, bâdâ. Makmum bâdâ sè jâgâ, bâdâ sè toron. Asa abhârusaha, Pak. Mèla nyarè imam sè dhân-bâdhân, Pak. Tanènggu. Nèka para rabu sè. Kan kaulâ serrèng mator. Makro nèka neng berjamaah, bâdâ makro sè ahubungan bi' berjamaah, bâdâ makro sè ahubungan bi' solat. Mon makro ahubungan bi' berjamaah, ghânjhârân tadâ'. Èngaè. Nèka sè ahubungan bi' berjamaah. Sè partama, rèng berjamaah saf kodhu loros. Sè koca' loros, tongka' dhâri dâjâ sampè' ka lao', tongka' nèka loros. Urusan ghârighi' lo' pa-apa lo' loros. Pas loros nèka ghârighi' ngaghi ketthok. Kadhâng sapa polè bi' sandal lanjhângnga lo' padâ, Pak. È tongka' kodhu loros. Nomer dua, kodhu rapet. Mèlana imam, Pak, sabellunna takbir, maso' adâ' imam, bânnè pas takbir. Jhâ' tèmor ghâllu. Ngèrèng, ngèrèng. Peloros, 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 peloros. Perapet, perapet, sampèyan korang ka dâjâ, sampèyan korang ka lao', sampèyan korang ka adâ', sampèyan ka adâ' ghâllu. Kemudian, mangkèn ghubâna imam dhâri. Maso' Allahu Akbar, apa ca'na sè budi? Jhâ' nèka para rabu sè padâ molja. Abâdâ bânnè ka, "Sawwu, sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min iqamatis shalah." Abâdâ neng, mon neng Mekkah nèka para rabu, neng Ampel. Èpaènga' ka kaulâ bi' sampèyan. Soro parapet. Bânnya' makè lo' rapet, nyandhâ sajâdâ, sajâdâ rajâ, ju. Ngadâ' dâpa' ka masjid, pa' kèttong èdâ, ngadâ' la ghâllu kèlang. Nèka maghâ berjamaah molè 008. Adâ' pa-napana. Kenapa? Karena makro sè hubungan bi' berjamaah. Sè nomer tello' noro' bunte'. Dhâddhi mon abhâreng napa polè ngadâ', nèka tadâ' ghânjhârân 27, adâ' sakalè. La bâdâ bhâjâng nèka, makrona hubungan bi' bhâjâng, bânnè bi' berjamaah. Nga' ghellâ', sampèyan berjamaah, la noro' bunte', la rapet, la loros, namong jhujhuk kemmè jhâ' kajâ. 27 pagghun kèng kèpa'. Sampèyan berjamaah na ghenna loros, rapet, noro' bunte', namong adâ'na ka attas. Nèka 27 pagghun kèng kèpa'. Kan makrona hubungan ka bhâjâng. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer 28, amakmum dâ' orèng fasèk. Mèla mon nyarè imam, jhâ' kor imam. Napa rèng fasèk? Fasèk nèka tan-tarètan, alako dhusa rajâ senneng sakalèyan. Sampèyan èjâgâ adzan sobbhu, ngèdhing adzan. Oh, ghi' tangè, yâ, ghi' buru adzan, ko' nambâ ghâllu. Tinggal nambâ, masjid polè la kol 7. Fasèk sampèyan. Sengaja lo' bhâjâng dhuhur sakalèyan, fasèk sampèyan. Alako dhusa rajâ senneng sakalèyan nèka fasèk. Nomer dua, para rabu sè padâ molja, bisa fasèk. Napa? Mon dhusa rajâna tadâ', kènjhâng salanjhângnga dhusa kènè' malolo. Lo' buwâng bi' dhusa kènè'. Nèka fasèk kèya, nèka makro dhâddhi imam. Namong sama. Kènjhâ' Rato Hajjaj, Rato Hajjaj dhâddhi imam, imam sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, amakmum. Kènè' bâlossa, èng lèbâyân èjâwâs, ollè ompamana maksa makmum. Sanèka jhughân termasuk amakmum dâ' ahli mubtadi', ahli bid'ah, asèra, Wahabi. Muhammadiyah, mon aodâ' Syiah, lossa Syiah mortad. Muhammadiyah sè lo' andâ' tahlil apa, Jo? Lo' andâ' molod, lo' andâ' tahlil. Nèka makro ghi' bâi imam dâ' ghâjâ. La, para rabu sè padâ molja, sè nomer terakhir 29, ghâncang ghâllu abhâjâng. Tuma'ninah, mon tuma'ninah, kèng cè' ghâncang. Laonana bhâjâng, Pak. Kanjeng Nabi nèngalè orèng abhâjâng cè' ghâncang. Kanjeng Nabi asompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammad." Naudzubillah. Arè kana' mon terros-terrosan bhâjâng orèng rè kadhâri, lo' nyarè mate Islam. Andi' artè orèng abhâjâng ghâncang èkawaris mate kafir. Kaulâ kan serrèng maèmon, Pak. Torè maos du'a iftitah bâca kabbhi. Napa la kabhuru bânnè patota. Napa la kabhuru sè nèka, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Cokop ghâllu asila, jhâ' lebbi nyaman kabhuru. Neng rukuk, subhana rabbiyal azim wa bihamdi tello kalè. Neng sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tello kalè. Napa la kabhuru? Sakalèyan bhâi, Pak. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, jâgâ. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, jâgâ. Nyamana kabhuru, sakalèyan. Mangkana mon kadhung kabhuru, ya Allah. Subhana, jâgâ. Subhana. Apa bâbâ jhâman supa-supa. Mangkèn la jhâman-jhâman ngebbhut. Bâdâ rèng sepedaan motor malolo ngebbhut. Jhârâng abhâjâng ngebbhut. Jhâ' mon tarawih, yo. Ma'mum sè towa jhârâng langsung. Ta' dhâbuna Imam Ghazali, abhâjâng tarawih ghâncang ango' lon-kellon bi-bibi. Haram ango' lon-kellon. Orèng lo' nyamana nè masa. Orèng lon-kellon bi-bibi nè kembali ada ghânjhârân sè pora dhusa. Orèng sè lakè' ajiling dâ' sè binè' lè ghânjhârân, sè binè' ajiling dâ' sè lakè' lè ghânjhârân. Kèng mosap la 10 dhusana. Apa polè masa? Ya, para sè padâ molja, alhamdulillah, Islam tan-tarètan umat Muhammad luar biasa. Tapè manabi atarawè ghâncang, sala lo' ollè ghânjhârân, sampèyan pelecehan ka Islam. Mungkin kèng jhâ' lo' nyo'on mata pidato kaulâ nèka. Kaulâ pidato dâ' nèka neng-ghunang. Ding molè tandhâ ngodâ cocok pidato gitu. Ampon kena tarawè nyalon-kelon dulu, eko. Mènè dâri kadhâbuna ulama, Pak. Orèng sè tarawè ghâncang nèka biyasana lo' kèra sadar sampè' matè, arassa bhâghus sènggi. Padahal mereka Islam. Mon orèng sè lon-kellon nèka, Pak, lambat apa lekkas mati sadar. Dia tiang, Pak, orèng apa, ngadu? Orèng ka masjid kabbhi teppa' ka tiang lon-kellon. Sadar, lo, sadar, sadar. Oke. Torè. Tinggal ngala' sèttong, sèttong saos. Mala, Pak, mon abhâjâng kadhibi', sè saè tello', lebbi saè lèma', lebbi saè pètto', lebbi saè sanga', lebbi saè 11, lebbi saè 17, lebbi saè 27. Subhanallah, ya. Kèng mon ngibâ jhâ' ngala' 27. Tako' ghemmet, Pak. Mon ngibâ lebbi dhâri tello', makro. Kita Syafi'i, nèka para rabu sè padâ molja, kintos bisa èatorraghi tan-tarètan, kapara' sajjhâm para rabu sè padâ molja. Alhamdulillah, para rabu sè padâ molja, bhâkal bânnya' ghâjâng, moghâ rajâ barokah. Sèngghâ dhân kaulâ sareng sè rapadhâ majelis sadhâjâ padâ èparèng lajâng omor. Jadi, nama putih dâjâ'èpon Allah, èparèng arok dâ'-sèdâ' kaulâ panjhennengngan, kajhâriyâ putih iman Islam husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhughân almarhumin, almarhumat, almarhumah, almarhum sè tor-atorè, moghâ-moghâ padâ èparèng padhâng kobhur, maghfirah sè sampon è ajunèpon Allah. Amin, Allahumma. Sohibul hajat sakalowarga, lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ghâpanèka. Moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajat, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lepas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah, fid dini wad dunya wal akhirah khususnya, umumma, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, karsana dhimèn, biyasana kaulâ parèng bâkto sakadhâr untuk pertanyaan. Nèka bâdâ pertanyaan. Kasempadhân, yâ. La, para bapa', para bapa' ngèrèng para bu sè padâ molja, akhèrè kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka dawamal afiyah, wa nas'aluka tamamal afiyah, wa nas'aluka al afiyata min kulli baliyah, wa man jamilna bil afiyah, wasturna bil afiyah. Subhanaka la ilaha illa anta ya dzal jalali wal ikram. Afina wa dzurriyyatina minas samam wal a'ma wal bukam wal junun wal judam wal baras wa sa'iril asqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal wa awsil thawabu fi hadzal majlis ila ruhil marhumah. Marhumah sapa? Nasura. Hah? Nasura Situnganan Fakhol. Wa jami'il marhumin wal marhumat al maqsudina fi hadzal majlis. Wasil thawaba dzalika ilaihim. Waj'al nuran yatala'u baina aidihim. Waj'al sitran lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa fidaan lahum minan nar, wa hijaban lahum minan nar, wa fakakan lahum minan nar, wa sauban lahum li rahati dari qarar. Innaka antal azizul ghaffar. Wa ati bil yamin kitabahum, wa khaffif hisabahum, wa asri ala sirati majabahum, wa sayyiril jannata ba'da dzalika ma'alahum ma'abahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al hufratan farin niran, wamla' fihim raihi wa raihan, wa subba alaihim sabibar rahmati war ridwan. Allahumma ighfir lana idza mitna wa sirna ila ma saru ila ya rabbal alamin. Allahumma ighfir dzambana wa akhlif nafaqatana, waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li azwajina wa li auladina wa liman lahu haqqun alaina wa liman awsana wa awsana bidu'a, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana bainahum bil khairat ya wahibal atiyat wa ya qadiyal hajat, waj'alna min wafdika alladziina istajabu laka wa li rasulik, wa wafa bi ahdik wa thiqu bi wa'dik, wanqalabu bi hajjin mabrur, wa sa'yin mashkur, wa dzambin maghfur, wa tijaratin lan tabur, bi fadlika wa karamika ya alim ya syakur. Allahumma yassir lana wa lahum ziyaratal haramaini Makkah wal Madinah wal masajidil mubarakah, dhahaban wa iyaban, karrat ba'da karrat, wa marrat ba'da marrat, wa sahhil lana fiha hajja baitika wa ziyarata habibika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma'ar rahati li qulubina wa abdanina, wa salama wal afiyah fi dinina wa dunyana, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. Para rabu sè padâ molja, salalampona nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Allahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad.